kaham langma rinai kaham tinang rinai hini samani tongo borngrang sar Brishuketu Deborma jefru bo emle engo azorao mafakei bishal remika te majuli no kaham tinang te kaham langma rinai hini kok naringma bai tini bo haino hai montri mani yagulo a kokno narigino tongko minister borngrang sar Brishuketu Deborma tini bo bishal remika te majuli ni hostelo thangai borok malaika tei hastini lukrongno kok kjarkha phari khnainalayaनो tamhini kok kjarkha hastini montri borngrang sar Brishuketu Deborma tini bo bonkulo phaisokwaijak sabrum mono bonkul chini Ebenezer school tini bishal majuli te rimikani readmission borok pass ngei tabuk majuli ke class 6 ke bishal te rimika ke class 2 na class 2 soike ke boroni tini readmission ni fees ro bibaye tabuk borok baisang hostel malaini phaijak prai 2 mas ngi thanga sokaya election ni bagui sumukse busy rok tongmani be bongni chathai nungthai te bongni tiffin rok bongni je salbrum brum ni je nangkukpani colgate rok joto bongni bagui tubjak o maso 17 tarikho bongni vacation borok parao thangnai kai bo abeno bongni result bo naitei readmission khlaitei tini o jaga sung sokpaijak kai school authority go bo kahamkai cooperate khaino samung chaloi tongo borno school committee rokno belaino hambai mario karon private school phano borno kwbangma discount dibani porino sung prai 37,000 moto bongni nango readmission kai emike to real naino thanga prai 80-90,000 rok nangkamu school authority rok suban mani bagino tini sung asa kom riwi admission khlarimani tongo kai asa kai bongni improvement bo motamuti kaham nangui tongo thinango bongni improvement kaham nangnai sungaba asa khayo kai bongni shori rok bo motamuti kaham no kai naigena da sung fainai salogo borno tebo subasu khlaline kai kwbangma jara subanam sungnai rok borok bo suba horoi tongo sungno ba kwbangma lukurokno suba phano bumung rok tasadi ni saman bagai sung bumung rok salia to borok no belai kheno hambai mari borok no jara sungno suba horoi tongnai rok percentage sula bom percentage bo kahamno asa hamya tabo borok english rok botruk sawi mani phai tongo kai future tebo hamkai manana hini asa khayo karon Ebenezer school ni result rok ekdom kaham abu sung sara tripurani borok no sawi mano hambai